Di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau berkumpul dengan para sahabat. Ujar Nabi kita dengan para sahabat itu, ini pacang datang ada orang ahli surga. Nah, tumat lagi Nabi datang ada orang ahli surga. Jadi sahabat yang hadir jangan siapa yang datang nih kira-kira nih? Jangan-jangan Abu Bakar Siddiq, jangan-jangan Sayyidina Ali yang datang, jangan-jangan Umar bin Khattab yang datang. Kalinya kada, sekali yang datang itu Abdullah bin Salam. Sekali yang datang Abdullah bin Salam yang datang ini. Kada bapaknya datang duduk juga. Sudah bubar, asing-asingnya memaluk lawan Abdullah bin Salam. Bingung, apa ini memaluk aku semuaan ya Abdullah bin Salam, ada mencium, ada meragap. Kenapa ini ya Abdullah bin Salam? Tadi Nabi madahkan bahwa pian ini ahli surga. Nah, jadi kami bertakun, kenapa garang amalan pian ini maka pian ini dipadahkan Nabi ahli surga. Tuh, sih mengatakan apa amalan ini? Jadi rasanya aku ada dua aja biasa amalan. Satu gasihin amalanku itu salamatus sadar, salamatus sadri. Artinya apa? Hatiku ini kada dapat ngerasa benci lawan orang tuh kada ada. Nah, hatiku tuh asa kada ada musuh lawan orang tuh kada ada. Hatiku kada ada maksud hendak merugiakan orang kada ada. Hatiku kada ada maksud mencelakakan orang kada ada. Hatiku ada maksud menyusahkan orang kada ada. Nah, tuh hatiku kisah kada ada hendak kada baik lawan orang. Nah, itu sebutin itu gisidin amalanku. Yang kedua gisidin amalanku itu aku meninggalkan sesuatu perkataan yang kada ada manfaat. Nah, perkataan yang kada ada manfaat itu aku kada mengucapkan, aku kada mengatakan. Nah, sebelum berkata-kata aku pikirkan ada kada pahalanya mun ku ucapakan ini. Nah, nang kada berpahala aku diam. Itu aja amalanku. Nang lain sama ikam semuaan, sembahyang, puasa apa, ada bedanya. Nah, cuma hatiku kada baik lawan orang. Kemudian aku kada bebandir amun itu kada jadi pahala, kada jadi manfaat. Nah, Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, salah satu tazidu fil aqal. Jadi Imam Syafi'i ada tiga perkara yang menambahi akal. Akalnya perlu dibanyaki. Akal jangan sampai kurang. Akal apalagi rusak. Akal tuh mesti banyak, mesti ditambah. Kenapa sebabnya? Karena akal ini an-nasih, akal tuh penasihat. Akal tuh penasihat. Bila hati kita nih bageritik maka hendak aku jar hati asa hendak nukar ini hana asa hendak nukar ini hajar hati nih. Nah, datang akal tuh ya akal paraya ikam nukar itu membuang-buang duit jika dibangunakan ke masjid sampai ikam anak cucu ikam pahalanya mengalir kaina. Bapak ikam nukar tuh bermiliar 2 miliar cakap diulah masjid. Ujar akal. Nah, makanya akalnya perlu banyak berisi. Jadi banyak nang menasihati nih. Ujar nafsu, ikam baik nukar itu nyaman ikam paharatnya sekampungan. Nah, ujar nafsu. Bila ikam berisi itu empat agaknya sekampungan tuh ikam. Orang kada nang makain itunya. Nukar yang 4-5 buah nukar itu ujar nafsu. Nah, jadi hati ini makna bulang-bulik. Ini nasihat akal, ini nasihat nafsu. Karena hati memutuskan nukar apa juga. Nah, bila banyak biasa akal, banyak nasihat, akal kena menang. Nah, jadi perlu akal itu ditambah. Jangan dikurangi, apalagi dirusak.
Makanya dosa paling besar, ummul khataya, induk segala dosa itu apa? Minum nang merusak akal, makan nang merusak akal. Itu ummul khataya, induk segala dosa. Nang manasihati ini kada ada lagi. Orang minum arak tuh dosanya paling ganal dosa. Kenapa? Merusak akal. Kalau akal ini kada berfungsi, apalagi nang manasihati kita. Ajar akal jangan kayak itu, kada bagus. Kam di dunia supan, di akhirat supan. Nah akal tuh, amun nafsu kada, nak nyaman terus. Isuk kayaknya dipikirkan, pokoknya hari ini nyaman dulu. Perkara isuk kayaknya bahasa. Nah itu nafsu, kalau mau menjurus kepada kejahatan. Jadi jangan sekali-kali menjapai, menyentuh, nang merusak akal. Akal ini sesuatu hamba Allah nang paling ma'rifat lawan Allah tu akal. Nah, tu ditanya Allah menciptakan akal. Ya Tuhan, hai akal, siapa aku? Ya akal engkau Tuhanku. Nah. Nafsu, ya Tuhan, aku siapa? Ya nafsu, ikam tu ikam, aku. Nah nafsunya. Jadi akal ini perlu diperbanyak. Jangan sampai merusak akal. Ada minuman apa yang menghilangkan akal, ada makanan apa yang menghilangkan akal, itu perlu dijauhi. Justru yang dicari yang menambahi akal, supaya banyak nang menasihati kita nih, banyak nang menasihati. Kayak kisah seseorang laki-laki ditangkap oleh dijebak oleh seorang perempuan. Dikuncinya kamar. Si perempuan, wahai laki-laki, kamu pilih 3. Imma zinahi aku, atau bunuh anakku, atau minum arak. Nah, kita laki-laki ini minum arak dosa besar, berzina besar, membunuh besar. Kalau ada pilihan yang mana antara 3. Nah, laki-laki ini menganggap minum arak nang tak inting, minumnya arak. Nah arak ini merusak akal. Gara-gara minum arak, akhirnya perempuannya terzinahinya, anak itu dibunuhnya. Nah, jadi jangan anggap inting dengan khamar. Orang nang wani membunuh kuitan tuh orang nang rusak akal. Kuitan dibunuhnya banyak tuh ini. Kenapa? Akalnya rusak. Kalau minum-minuman, mabuk-mabukan gitu, kuitan dibunuhnya. Imam Syafi'i berkata 3 hal ini menambahi akal. 1, mujalasatul ulama, rancak duduk lawan ulama. Rancak dudukan lawan ulama. Ulama nang ini nang dikawan ini ulama nang berilmu, nang mengarahkan jalan kepada Allah, bukan ulama nang menambah hati cinta kepada dunia. Bakawan lawan ulama nang menasihati, ulama nang mau memberi ilmu, ulama nang mengarahkan ke jalan nang bujur. Nah itu ulama nang dikawani. Jangan ulama-ulama nang mendorong seorang mengumpul harta, ulama-ulama nang mendorong kita berpolitik. Jangan dikawani, itu menambah rusak. Nah ulama-ulama nang dikawani, ulama nang membimbing kita, nang membujurakan kita nang salah, nang kayak apa. Nah itu. Nah bakawan lawan ulama itu menambah akal. Akal kita jadi besar, akal kita jadi banyak, sehingga banyak nang menasihati kita. Nang kedua, wa mujalasatis salihin. Mujalasatus salihin, bakawan orang-orang saleh, orang-orang ahli ibadah. Nya bewirid, umpati bewirid. Nya baca Quran, kawani yang baca Quran. Nah itu menambah akal juga. Nang ketiga, wa tarkul kalam bima la ya'ni, meninggalkan pandir nang kadada manfaatnya. Meninggalkan bebandir nang kadada manfaatnya. Baik guring, ini baik guring kah umpamanya, baik bagaul ke masyarakat kah,
Bila bagaul ke masyarakat kini banyak pandir macam-macam, pandir politik, pandir ekonomi, macam-macam pandir gibah. Mun aku guring ada bakawan baik guring. Nyata kanyang mata. Bertambah guring nih, bertambah akal guring daripada bagaul lawan nang maulah dosa. Makanya orang dahulu ada istilah bakhalwat, ya Allah bakhalwat. Ada yang 3 hari orang bakhalwat tuh, ada yang 10 hari, ada yang 40 hari. Bakhalwat tuh apa? Sembunyi, menyaurangan, supaya jangan berpandir. Nah, dan di zaman dahulu, zaman Nabi kita memberi orang amalan tuh kada rata. Satu ada datang kepada ini aja Nabi amalan nikam. Ada yang datang kepada Nabi lain-lain, walaupun yang datang orangnya seimbang, bisa lain-lain amalan. Ada yang Nabi ketahui orang ini penyarikan, datang lawan Nabi, ya Rasulullah minta amalan nabana. Ya Nabi amalan nikam sebuting jangan penyarikan. Lain padan itu pang apalagi ya Rasulullah jangan penyarikan ya Nabi. Itu pang apalagi jangan penyarikan. Nabi tahu orang ini penyarikan. Jadi amalan yang paling baik jangan penyarikan. Ada yang saya pun datang lantih orangnya, bapandir aja gawian. Seorangan bapandir juga apa-apa guru makannya daripada kalantihannya nih. Datang minta amalan apa yang bagus, jangan bapandir aja. Banyak berselawat, banyak berzikir. Nah, apalagi amalan kurangi bapandir. Kurangi bapandir. Nangapa ka dikulum, nangapa ka dimakan jangan bepandir. Yang kayak Abu Bakar kan sih mengulum batu kah? Nah, mengulum batu dikulum supaya apa? Menahan mutung jangan bepandir. Karena meninggalkan pandir nang kada ada manfaatnya tadi itu menambah akal juga, menambah akal. Imam Syafi'i berkata lagi, ujar Imam Syafi'i, man arada ayyunawwirallah qalbahu falyatrukil kalam fi ma la ya'ni. Nah, ujar Imam Syafi'i, siapa hendak mentarang hatinya, siapa hendak tarang hatinya, tinggalkanlah berbicara nang kadada manfaatnya. Itu penarang hati nang paling jitu. Misalnya orangnya kada pahapalan, anak lah kan kada pahapalan. Nah, coba akan mulai hari ini sampai isuk jangan berpandir, kecuali nang berpahala. Nah, karena isuknya hanya hafal tuh. Anak mengetahui tarangnya hati. Gitu misalnya anak menghafal surah Wadduha umpamanya, nah handap aja. Lambat hafal surah Wadduha tuh. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kalau mau hafal tuh bulik-buliknya situ. Nah, jadi mulai hari ini 24 jam. 24 jam aku kada hendak bapandir kecuali pandir nang bapahala. Diam aja. Kalau perlu kurung di kamar sama sekali. Isuk tuntung 20, kena hafal aja surah waktu itu hafal. Nak mencobakannya apa? Karena bapandir nang sia-sia itu maulah hati jadi kadep, maulah utak jadi tumpul. Man arada ayyunawwirallah qalbahu fal yatrukil kalam bima la ya'ni. Ujar Imam Syafi'i, siapa hendak Allah terangi hatinya, maka hendaklah dia berkata-kata, meninggalkan berkata-kata nang kadada manfaatnya.